Санкциты рӕстӕг экономикӕ фӕцудын ма руадзын, уый тыххӕй цавӕр архайд цӕуы ӕмӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзт цы уавӕр ис, ууыл ӕрдзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Бюджеты ххӕсткӕнынады бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй январы ӕфтиӕгтӕ хӕрдзтӕй фылдӕр уыдысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта финансты министр Исахъты Олег. Ӕфтиӕгтӕ сты 3 миллиардмӕ 700 милуан сомы, хӕрдзтӕ 2 миллиардмӕ 400 милуаны. Раздӕрау ахсджиагдӕр сты социалон фарстатӕ. Цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ бӕрнад национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕм гӕсгӕ ног кӕны коммуналон инфраструктурӕ. Афтӕ фарон райдыдтой Алагиры дондзӕуӕн хызӕгтӕ ног кӕнын. Куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткӕй раздӕр. Цӕрджыты заууат хӕдзӕрттӕй раивыны программӕйы ӕххуысӕй фӕнд кӕнынц 43 бирӕфатерон хӕдзары райхалын. Ног цӕрӕнуӕтты хъуамӕ ӕрцӕрой 1207 адӕймаджы. Уый Дзӕуджыхъӕуы, Рахизфарсы, Мӕздӕджы ӕмӕ ма Дыгуры районты. Ацы аз фӕнд кӕнынц 41 ӕхсӕнадон бынат саив кӕнын ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты фӕндзай лифты баивын. Хицауады сӕрдар оперативон штабы уӕнгтӕм фӕсидт, цӕмӕй нысангонд хӕстӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсой. Работа, она вся социально направленная. И мы знаем, что у нас приоритет – комфортное проживание граждан на территории республики. Поэтому, конечно, все мероприятия, которые у вас предусмотрены, должны быть выполнены в полном объеме. Это национальные проекты, это государственные программы. Мы должны в тесном контакте работать и с подрядчиками, максимально мониторить, где есть проблемы, связанные с санкционным давлением, и оперативно принимать соответствующие решения.